Nagire kuna ati mwarimu umwe wa ECD kuma Muthara nokitie biuria kiri mubango jwa weni bochoro kiri ana banini ma cukuru nyuma ya kiria kuuga ati cheki irabandikirwe ni thirikari ya kaunti iremete gwita mbecha aria arambankine nende ithirite akiuga mbecha itithirite cikinya. Nwe MCA Muthara namenetie thirikari ya kaunti ni untu bwa kuruguria mubango yo batinenkanirite mbecha cio yutithia na mbere. Mukiri Mithika na nteto ii. Kwa town leo, na nikasema, "Wacha niende ni deposit." I went to KCB, na wakasema the education minister hajaandika barua, so the accounts are not ready. Ikiuria MCA wa wandi Muthara Tigania East Aurelio Murangiri atirimanite nakio kiathone kia maromba ya aritwa bara bakubwithia kierio kia cukuru cia primary, na ara kinya we eretie utaura njuno ii. So, ingwitikia program ii ikambiriria, although ndirerirwe kuringana na bura Madam Governor araugire oro, araugire riambiriria January, which I don't know the reason why, tukeria ku inquire, because mbecha irio, na itwakilukirie, na irio. The money is there, it is in the budget, na tika kwindi cieri ciambiririe January. Otherwise, ukethira ciari ciambiriria January, ka ciabati kuretwa cheki iu January. Nontu my big question is this, uni ndutarutite ngui mbankine, waita na cheki ruari, ukaita uka deposit. Iketa ikethira cheki iu iti ukari, account ira mbecha iu ibati ikwia iti na mbecha. What happens is that uwe mwene account, uwe wikitie cheki, uwe wiringwa fine i bank. Na wiringwa fine ya 3,500, most banks. Na ura nwe ukwandikirite cheki, the other account on the other end, ni ebati ikuringwa baini e 3,500. Unless burerirwe cheki iu bukea ku deposit mwanka January. But if you have somewhere to deposit it, na ikethira iti na mbecha, then it means every school will suffer a fine from the bank. And even the county will suffer a fine from the bank. That is if the account ira bwanenkerwa bu deposit cheki within 3 days after depositing, ikea kwithira iti na mbecha. But ikea kwithira bweri bu deposit January, then it is in order. Na bwa yaili bukea kwithira ibwanenkerwa na bu deposit na account ira ithire ina mbecha. Na mbecha ciunkume account-ine cienu, ni nontu bweterera mwanka January ana bakethira baikwia impararu. Ikienda ibounce, it means the school will lose a total of 3,500, which is contribution ya wazazi ambayo imecontributiwa na wazazi na uchungu mwingi sana. And we don't need to have us losing that money. We don't need the county losing that money, sababu hata county nayo pia, shule ikikatwa hiyo 3,000 ama 3,500, county pia itakatwa 3,000 ama 3,500, sababu ya kukosekana kwa pesa. So if you tally, if you tabulate all that money that might be lost through that process, it might be a lot. So hatutaki shule ipoteze pesa, hatutaki kaunti yetu ipoteze pesa. Murangiri nende augite uti maana ya siasa iringawa na kithomo, muno kia ana banini, akiuga akari ba kaunti ya Meru ibabati kwirawa uma, na kinya kethira into bitio bagekwa wirune bagetera bakimenya. Why show people that watoto wanaenda kunywa uji kesho ama pesa zimepatianwa kwa mashule? Sababu wazazi mkiulizwa ama walimu mkiulizwa na wazazi, "Walimu, watoto wetu mbona wakunywi uji shule kesho na gavana alipatiana?" Mtajibu nini? See, we should not politicize some issues. Na mimi kama MCA wa Muthara nasema issue ya maneno ya wanafunzi na maneno ya development, let it not be politicized. Let's not play politics with our students. Let's not play politics with these young kids. Kama pesa zipo za kupeana hiyo uji kwa sasa hivi, zile checks zote walimu waambiwe zirudishwe, zingoje mpaka ile siku ambayo pesa itakuwa imepatikana, walimu waletewe check, mashule ziletewe check, waweze kununulia watoto hiyo uji wakunywe. Aritie ya igita ria maromba ya ana bara bakubwithia kierio biao bia cukuru ya primary iria ikubwithiritwe ntere cia Lubwathirwa na cukuru ya aria Nyambene, na arariritie ana baa no bendera bwea kierione kiao kiri igeria riawe ria ukiria mpumi cia kithomo ntere cia wondi ya Muthara. Peter, we will work hard, we will ensure that they are proceeding to the next level. Yule ambaye anaenda university, nikisaidiwa na hii timu yote ya MEDA iko hapa, na other stakeholders, juu hata hao walimu wenyu ni stakeholders wa hii community ya Muthara na the MEDA team, tutahakikisha ya kwamba there is no one anafaa kwenda university mwenye afiki university. We look for partners wenye wanaweza tusponsoria the extremely needy cases. Muthara tumekuwa tukikuwa wa mwisho in the entire county. I want to pray and hope that this lot, hao wanafunzi ambao wako hapa, huu mwaka watatupatia top five in the county. Mtatupatia top five? Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.